Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Ass-agi ad rreɣ lwelha i yesɛeddin ahat lbak neɣ BEM, aswir wis kraḍ neɣ widak aswir wis kuẓ deg uɣerbaz alemmas. D asmekti s kra n temsirin ahat ad tent-ḥwiǧen deg ikayaden-agi unṣiben, ama d BEM neɣ le bac. Ssarameɣ ass-agi ad d-awiɣ kan akka, yeɛni, ad d-awiɣ kan akka awal s lɛejlan, meḥsub d asmekti kan akka s umata. Nesɛa tafyirt tuddist. D acu-tt tefyirt tuddist? C'est une phrase composée. D tafyirt tesɛa sin n yisumar neɣ ugar. Ilaq ccerṭ neɣ ad tesɛu, ilaq ad tesɛu snat les propositions, ma mačči plus neɣ ugar. Ad d-fkeɣ imedya, neɣ uqbel, nesɛa tisɣunin n usagel. S wacu i tezmer ad teddes tefyirt neɣ ad tili composée? Yezmer ad tili s tesɣunin n usagel neɣ s tesɣunin n tɣuni. Meḥsub ass-agi ad nerr lwelha ɣer tesɣunin n usagel. Ad d-fkeɣ imedyaten: ḥemmleɣ tamaziɣt acku d tutlayt-iw. Asteqsi ara d-fkeɣ dagi: ayɣer i ḥemmleɣ tamaziɣt? Ayen? Acimi? Ayɣer i ḥemmleɣ tutlayt-agi n tmaziɣt? Axaṭer, acku d tutlayt-iw. Ḥemmleɣ-tt imi d tutlayt-iw. Acku d tutlayt-iw. Ɛla xaṭer d tutlayt-iw. D acu i d-temla acku-agi? Temla-d tamentilt, d ssebba. Ayɣer i tt-ḥemmleɣ? Mi ara k-iniɣ ayɣer, ayɣer i tḥemmleḍ lḥaǧa, ay d-tiniḍ acku, axaṭer d tamentilt. Tamentilt. D acu-tt tmentilt? D la cause. La cause d ssebba. Donc, ad d-ɛiwdeɣ ad d-alseɣ: ḥemmleɣ tamaziɣt acku, axaṭer, imi, ɛla xaṭer d tutlayt-iw. Dagi tebḍa ɣef sin n yisumar, nenna-d belli tafyirt tuddist tesɛa sin n yisumar. Tesɛa asumer agejdan akked usumer imsentel. Amek ara neɛqel asumer agejdan, amek ara neɛqel asumer imsentel? Ma d agella tagi, d tasɣunt n tmentilt. Syagi i yebda, syagi i yebda usumer imsentel. Ḥemmleɣ tamaziɣt. Ḥemmleɣ tamaziɣt d asumer agejdan, c'est la proposition principale. Ayɣer i tt-ḥemmleɣ? Acku d tutlayt-iw. Ad d-nekkes acku-agi neɣ tasɣunt nniḍen, imi, axaṭer, ɛla xaṭer, d tisɣunin n tmentilt, la cause. Acku d tutlayt-iw d asumer imsentel n tmentilt. Ad d-alseɣ: ḥemmleɣ tamaziɣt, c'est la proposition principale, d asumer agejdan. Acku d tutlayt-iw, acku d tasɣunt n tmentilt, acku d tutlayt-iw d asumer imsentel n tmentilt. Wagi d agejdan, wagi d asumer imsentel. Tafyirt tis snat neɣ amedya wis sin: ldiɣ tameglit deg YouTube akken ad slemdeɣ tamaziɣt. Tameglit d la chaîne. Ldiɣ tameglit deg YouTube akken ad slemdeɣ tamaziɣt. Dagi asteqsi am wagi yakan, ad d-iniɣ acimi. Ay d-tiniḍ ayɣer teldiḍ tameglit deg YouTube? Ad k-d-rreɣ ad ak-d-iniɣ akken ad slemdeɣ tamaziɣt. Ay adra akken dagi tesɛa kif kif, tesɛa kif kif la valeur. Nettat d acku neɣ nekk ad d-iniɣ xaṭi, imi dagi mliɣ-d le but, mačči d la cause. Le but, ayɣer i tt-ldiɣ la chaîne-agi? Ldiɣ-tt i wakken, akken, deg le but, le but-nni-inu d acu-t, neɣ iswi-nni-inu d acu-t, akken ad slemdeɣ deg-s tamaziɣt. Donc dagi akken, temla-yaɣ-d, bon, ldiɣ tameglit deg YouTube akken ad slemdeɣ tamaziɣt. Dagi d iswi. Iswi d le but. But. Le but, acimi i ldiɣ tameglit-agi n tmaziɣt? Akken sya d asawen ad slemdeɣ deg-s tamaziɣt. Asteqsi d yiwen dagi: ayɣer ḥemmleɣ tamaziɣt? Acku imi d tameslayt-iw, dagi d la cause. Dagi, ayɣer ldiɣ tameglit n tmaziɣt? Akken ad slemdeɣ deg-s tamaziɣt. Dagi meḥsub d le but, ad k-iniɣ ayɣer teqqareḍ. Teqqareḍ akken ad d-tawiḍ lbak, akken ad d-tawiḍ lbak meḥsub d iswi. Mi ara k-iniɣ daɣen ayɣer teqqareḍ, ad d-tiniḍ qqareɣ axaṭer ur ssineɣ ara, dagi d la cause, d ssebba. Qqareɣ axaṭer ur ssineɣ ara, c'est la cause, d ssebba. Ma yella teqqareḍ akken ad d-tawiḍ lbak, ad d-tawiḍ lbak, donc d iswi, d le but-nni-inek, le but-nwen ad d-tawim le bac, d iswi, d le but. Ad ɛeddiɣ ɣer wis tlata. Ma telhiḍ, medden akk inek. Ma d agella telhiḍ, medden akk inek. Surfet-iyi ad uɣaleɣ ɣer dagi. Ldiɣ tameglit deg YouTube, dagi daɣen d asumer agejdan, dagi d la proposition principale. Daymen mi ara naf tasɣunt-nni, tagi d tasɣunt n yiswi, donc daɣen asumer imsentel n yiswi yebda syagi. Ldiɣ tameglit deg YouTube, d asumer agejdan, akken d tasɣunt n yiswi, akken ad slemdeɣ tamaziɣt, d asumer imsentel n yiswi. C'est la proposition subordonnée n le but. Tafyirt tis kraḍ neɣ amedya wis kraḍ, ma telhiḍ medden akk inek. Ma telhiḍ medden akk inek. Ma d tasɣunt, d acu i d-temmal ma? Temmal-d tawtilt. Tawtilt, si, la condition. Ma telhiḍ, medden akk inek. Ma yella yelha bnadem, medden akk ad uɣalen d agla-s, neɣ ad uɣalen d ayla-s, iles aẓidan iteṭṭeḍ tasedda i qqaren. Ma d agla d lɛali-k, ma telhiḍ, medden akk inek. Donc, ma-agi d tasɣunt n tewtilt, la condition, ma telhiḍ d asumer imsentel n tewtilt, medden akk inek d asumer agejdan. Nezmer ad tt-netti neɣ ad tt-neɛkes, medden akk inek ma yella telhiḍ. Tafyirt taneggarut, neɣ ɣas mačči d aya i yellan ass-agi, s tewzel kan ad tt-sɛeddiɣ kan akka, ma d agla teɛǧeb-awen. D'ailleurs, ma yella teɛǧeb-awen temsirt n wass-agi, ad wen-ṛeggmeɣ sya d asawen, ncallah, ad d-uɣaleɣ ad wen-xedmeɣ akka les résumés n wayen irkelli teɣram, ad ten-teḥwiǧem deg ikayaden unṣiben. Ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi, ɛemmdeɣ-kem am zenǧer i tiṭ. Ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi. Ma d agla yesɛetb-ik yiwen, ilaq ad teǧǧeḍ. Netta yenna-yas Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi, ɛemmdeɣ-kem am zenǧer i tiṭ. Zenǧer-agi d azegzaw, d taẓult tazegzawt taqerḥant, meḥsub d ddwa i wallen. Donc, ɣas akken nneɛtabeɣ, ḥesbeɣ-kem amzun zenǧer i tiṭ. Dagi, ma hwa-yawen snat i yellan. Ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi, ɛemmdeɣ-kem, ɛemmdeɣ-kem ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi. Zemreɣ ad tt-ḥebseɣ dagi. Ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi, ɛemmdeɣ-kem. Ɛemmdeɣ-kem ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi. Ɣas akken tesɛetbeḍ-iyi. D asumer, d asumer amugil. Ɛemmdeɣ-kem d asumer agejdan. Ma yella nezzi-d ɣer tagi nniḍen, ɛemmdeɣ-kem am zenǧer i tiṭ, am tasɣunt n userwes, la comparaison. Tasɣunt n userwes, la comparaison. N lmuqarana, meḥsub ɛemmdeɣ-kem am zenǧer i tiṭ, dagi snat n tesɣunin i yellan. Ihi ad ḥebseɣ dagi ass-agi. Ssarameɣ ɛerḍeɣ s tewzel kan ad wen-d-awiɣ kra kan akka n wayen teɣram. Nniɣ-d ma yella teɛǧeb-awen temsirt n wass-agi, j'aime, commenter et partager. Ad wen-ṛeggmeɣ sya d asawen, ncallah, ad d-nuɣal ɣer tesleḍt, ad d-nuɣal akk ɣer wayen teḥwaǧem. Tanemmirt-nwen.